Fo mai Samoa I whanunga le nei TAEAO. Tātou te au whaatasi mo mori lapalapo o malo ma si I le vi inga ma le whaafitai I le atua. Wao leo te mai lo tau soifua o so mātu ola. Wa wia mai ai ma le manuia le nei TAEAO manino ma le mātango fie. I le alofa ma le anga le tausi mai o lo tātou o tua. Ai alo maia o le tātou tāpo I atu I le atua. E le leo na vivi atu I le alii, ma ia whaipe senga I lo suafa le sirisiri e se. Ia tau atu I le TAEAO lo walofa. Ia tau atu fo I le polo whamaoni. I le la au pese se fulu ona manoa, ma le lapeli, ma le leo le kitara. Awawa e whaafiafia mai a te au I lau ngā ruenga. Le ali ia o te alanga fia o no mea wa whaia e au au. Si o tātou te tālo. O le anganga o le vi inga ma le whaafitai I la ua fio le atua lo mātou ta mā siri e se. Mātou whaafitai ma whaamanu I la ua fio a wā ua whaangua lo watunu pele o Samoa mai malolonga o le pō o tuana I atu. O la mātou TAPUA'IGA ma le whaasifonga lo watunu e amata I tiute ma whiau o le nei ASO. A wā o le whaamoe leo lau whanau ia amata I lau fio fuafuanga ma lava singa o ASO taitasi. E manui ai le whaatinonga o a mātou whiau ma whaamoe nga ese o le awhenga iai ma lau whanau I le nei ASO. Whaafitai le atuaro mātou ta māpa I ai le ola ma le malosi whaafuina. Ai le ngata I lea I le whenga iai le tali atu o lo wala awina. Ino wa e tutofia I o te ngata I ngā lulue I tofinga ma ngā waa wa wha soa iai o tā leni ma mea lofa. Ua te tasi le tangata ma fua ina I a te ilantou. Whaafitai lau puipuinga I a Samoa ma ona tangata. I le usua I tiute ma whaiva o aso te tasi. Mai lawa I te tai o lo mātou malo ma te tai o Faapotopotoga ma tu ma oti ma pisinisi. Ai maise o lau Ekalesia I le lātou tiu te whai. O le tatalo ma le talo si eina o te ngata ma le whenga iai o le lātou wala awina ese. Whaafitai lo pui mai a Samoa le atu nupele. A toa ai mātunu o le lalolangi. A whenga iai I mātou I ti munga ma lolonga. O mafui e ma le fisuia inga o le tau wa langalanga ai le nātua. Ma wāwha ina ai lo mātou sia manga. Ai mātou te talitonu le ali ie. O lo e lotu lo toi whaatasi ai mau tangata. A o lutia I mātou I puapua ngā o le nei o langa le tu mau o lo o mātou o au mawai.
Whaafitai lo wanga le lei ma lo sia wha soa. E ala i le lasi o manuia ua mātu ai le nei o langa. Whaafitai fo i lo alofa wha soa. Ai mese ai o lo alofa la vea i o manutia ai pea lo mātu wola i o awanga le lei. Ma lo alofa tu noa o malawa wa saunga le muai lau whanau mai whaafita auli ma puapua ngā e fitai ai i mātou i le nei o langa. Whaafitai lau tala le lei a Iesu Kerisiano le ali o le toi tū manu malo. Ua vea lava lea ma malama e whai ma te iana e sāwa wadi ai lau whanau. Mo le wha moe le ola e whaavavau. Whaafitai fo ia wafionga. O ta oto ai lo fina ngalo pa ia ia mātou whaitau mai lo ai lo fina ngalo. E aona mātou sāwa wadi ai ma whai e tuso le fina ngalo mo i mātou. Whaafitai nganga pa ia e tautua rua i o mātou tangata e meso aso e tau solo muri ai lo mātou wola whaatua tua. Ona o whaaso songa le ali o le lalolangi. Ai siri lava i mea uma o le nganga whaafitai ono Iesu ma le taulanga o le whaolotanga. Sauniga ai le whaoleino o le lalolangi angsala. Le lavo māta le tana ai whaituto o le manuia e whaavavau e uli whale i ai lau whanau. Pe a whai mātou te langona lo mātou salamo i se maangsala. Ma whaatua i lo maliu ma lo toe soifua manu mai. Le atua ma manae o e lava o lo mātou ta siri ese. Le atua lawa fio e te le vave lau a lofa tu ngoa e te le ngese pea lo lava toa sa. Liuli walo maia o fonga o mātou o atu i o luma. Ma o mātou sa ili atu i le loto wha mawa lalo. Ina ia e taria mai i mātou la mātou whaatu e senga o no o mātou se maangsala. Ka mangalo mai lo watunu o Samoa o no i mātou o se whanau e o ese pea mai lawa fio. Ma whaia mana o mātou loto. E pupu pea o mātou loto i tūna naunga o le neolanga. O mātou whangalo lawa fio ma lo fina ngalo e au na mātou sāwa wadi ai. I le nei o langa o lo mātou iai. Wha mangalo lo watunu o Samoa. Ono o lo mātou leo siusita i lo fina ngalo pa ia. Wha mangalo mai ono o mātou. Whai lava o mātou loto. Ai whaatalinga tū i musmusunga le anganga pa ia. I mea iao na mātou whaia. E tusa ma lo lava fina ngalo. O le toto tāua o le toto le lenga o Iesu Kerisiano na malingi lunga o le santoro. Ina ia mamama wha mangalo ina aise se o lau whanau. Ave ese ai palapalao le ang sala ufitia i mātou. Ia whawhawina o mātou tangata, mo mātou langona lo mātou salamo. Ise se ma ang sala wa mātou whaia. Ia mawhaia na mātou sāwa vali e pēr whatasi ma lawa whio i nei ola, se ia o i le ola e whawavau. Ono o mātou loto wa salamo wha maoni. O la mātou te talo lea ma leo lenga i la wafio lea li ie. E ala atu i lo lava suafa pelo Iesu Kerisiano lo mātou wali ma lo mātou whaola. Wa mātou wole ma vana au atuai. Amene. O le whaitawina o le tusi pa ia. Tusi filfilia mo i tātou le nei TAEAO i tusa ma le whasinonga le tusi whaitawaso. Ma le IPRA. Mga lia Mataio le mtau pua sifuru ma le 5. O le whai upe lua sifuru ma le tasi se iau o le tolu sifuru ma le 5. O le au whaitawina ni nai whai upu o filifilia. Whaafonga maia, inisi o awhionga pa ia alo tātou wali. Wa maliu ese Iesu i lea mea, o no o atuai lea o ia i le lau ele o turo masai tonu. Whauta foi, o le whawhine o kanana o sau mai lea lawa i tū wa langa mai i a te ia. Lea li ie le alo o tā vita, ia e alofa mai i a jau. Wa le anga lava la utamatene i le te moni wa iai. Na tani mai lea o le whawhine funai. Ua tele lo whaatua tua. E pei o lo manao. Ia whapea lava o na whaia i a te oe. O na malo lo ai lea o lana tamatene i lea lava i tu aso. Ia whamania mai tātou e lea tua. E ala ilo tātou whaitau, whaalongolongo e nisi o ana whionga pa ia. Mai atu mau atu pea i a te ia lo na lava vi inga.
nei se o i le whaavavau e whaavavau lava. Amene. Se mawhauwhaunga whaaleanganga i le suafo le atua le tamā, le atua le alo ma le atua le angang sa. Le whai upo e lua se fulvalu whai mai o na tali atua i leo Yesu, funai, ua tele lo whātua tua. E pei o lo manao, ia whape lava o na whaia i ate oe. O na malo loa i leo lana tamateine i lea lava i tu aso. O leo tua mawhauwhaunga e tusa male, whaasinonga le tusi, whaita waso le IPRA ale Ekalesia e whakasa. Toe ainga ma le whaateleina. Crumbs and abundance. E lua tala o lo taha o to lua il whai upule nei e lua sifu matasi se i o le tolu sifu maleiva. Vangalia Mataio ni ta upo sifu maleliva. Lea sa tātou whaita wina. O le tala i le whiwhine kanana na vi ia Yesu le te leo lo na Faapotopotoga. Ma na whaamalo lo i lana tamateine na ulu tinoina i le te moni. Ma le tala i le whawhangaina o le moto o tangata i le maunga. Whai mai pēa ma le whaafia o tane ai le i whaitau li ai whiwhine ma tamaiti. O tala umanei e lua. O lo mo moli mai ai se fe au tāua ma se wha manatu mo le tangata whātua. O le atua, o le whaapongai o mea uma. O le atua, na te mawhaia o so se mea. Po a whaina tā ma whawhi tāuli o leo langa e whea ngai ma le tangata. E le ei se mea e le mawhai o na whai e le atua. Pe a iai le whātua. O le whawhinga o kanana o sau ia Yesu. Ma ua te talo atu i lea li i se ia lofa mai i lona puapua ngā. O lana tamateine ua ulu tino ina e le te moni. Pei tai e le italia Yesu le talo sanga le nei tina. Mua o le tina unu ese. O le tina e le te tau ona iai sona anga tonu i lo tātou wali o Yesu. Mai sau nanga Yesu. O te le sau mo nisi ese. Na o sau tau lava o le ainga o Israelu. E mātu ia maonga la fonga Yesu. Na whaatusa ia ele nei tina. A wafo i o le tina onu ese. Ai peitai. E le i wau ia ai le tau mawhai atu pēa o le nei tina loto mawhatia. Ia Yesu ina ia mawai so na mapusanga. Ma ia maua se whesoa soani mo si ana tama. Tā lofa i le nei whawhine. Se tina ina loto tele. Wa matua sa whai le mawalalo le me ngata i le mawalalo. Ai le ia whaina le ia te ia. Ai ia awane i fua lana tua maanga. Ma lana whaatawa nau. Ina ia tafa le whina ngalo le ali whaola. Mana wha malo lo i si ana kamamai. O le whātua e le solo muli se me tasi. Ti ngao na whea ngai ma le te e mai o Yesu. Ti ngā le tau whai ai o le au so. Ai le a mea lea maala na solo muli ai le nei ti nao nu ese. I lona whina u pēa. Ma lona tau ma whai pēa. Ina ia tō maia ma te tala mai le whina ngalo o le alii. Ma wha malo lo si ana tamamai. Wa maofa le whina ngalo o lo tātou wali o Yesu. Wha mawina e le tustana o evangelia Mataio, le saunuanga le alii. Funai, ua tele lo whātua. E pei o lo manao, ia whapea lava o na whaia ia te oe. Ese le manaio le nei whine. E le ngata ua vi ia e le alii na whātua o tele. Aina, tu watu iai e le alii le mea sa ia te talo ma manao iai. Ma wha malo lo i si ana tama. Le alii o Yesu le whapongai o so se mea. O le alii o Yesu o le tani. O so se whawhita au. Ma so se mawhatianga e whengai ma i tātou le nei o langa. O le talalo na lua. O le tala i le whangaina o le motu o tangata i le maunga.
Whai mai pe to whahawhi o tāne ai le i whaitau ni ai whawhine matamaiti. Wa ia Iesu i lunga o le maunga. Wa ia whaia le ngā ruenga o le whamaroro. Ma whaia vāvenga. Ma whai ngā ruenga whisosoani mo le motu o tangata. Wa ātoa le toru aso. Wa mawai aso e toru. Wa finangalo Iesu mo te tauna o le lātou. Pitai, e lei finangalo le ani i tuatu le motu o tangata e o ni mate la ina i lunga o le ala. Ai le fitalia inga Iesu mauna soo. E ātangia mai ai. Le ai o se whātua tua ma le talitonunga o le au soo ia Iesu. E mawhai e lo lātu wali o na whai o soo se mea i lo na mana. Wa lilo i le au soo Iesu o le puna vai o mea uma. Wa whawhanga i Iesu le motu o tangata. Ma ua whaapapura i Iesu le au soo le whātua tua. Ina ua uma o na whai le vāvenga. Wa ai mama o ona le motu o tangata. Whae mai wa whaaputu toi ainga wa mawai atu e toru. O fōringa nā o le atua o lo tātu talitonu ma TAPUA'IGA. Le atua e lau tele lona alofa whaasoa. O le atua e tele pēr lona sasia ma lona tamau ainga. E le heise me ngata pe pauma iai. A wā o le atua e tali so se mawhitianga ma so se whaafita auli. O le atua na te sapa se paia ma wha mawhanawhana i tātou pe a whea ngai ma puapua ngā o ngaonga o le nei o langa. A o le atua foi na te saari sua uma fusi manoa. Pe a whea ngai i tātou ma mai ese ua pangati ai lo tātou lalolangi. Ioe le whanau a le atua ma le atu pele Samoa. O le whea au tau longo ma le whea au wha manatu nā mo i tātou le nei aso i le wha i unga o le vai aso. Au tātou taunu mai i le unga o whi au mga ruenga o le nei vai aso. O wane whaangalo ia i tātou, o le atua, e tali o tātou mana onga. Paulawa leo le mea ia tātou te talo matutu i pēa. Ia tātou la wha i mea uma i lea lii. Ona whesoa soa ni mai lea o le atua ia i tātou. Le tina loto mawhatia o nu ese. Na whatua whaalongo ia Iesu o na saulea ma le loto whātua. E mawhai a Iesu o na whaamahaloro i si ana tama. Ma le au so na mafuta ma le alii. Wa lilo i manatu. O Iesu o le tali o so se mea. So se mawhatianga. E mawhai a Iesu o na whaamaite so se mea. Pe a tātou nu nofo. Ma whātua ia te ia. Ia o le whi au tā ua le ngā i tā pena i tātou. Le whai unga o le nei vai aso. Ia iai le whātua. O na tali leo le atua i so se whaafita uli. Ia te lelo tātou whātua peo le whātua o le tina kanana le tina o le whiwhinese. Na ia alu ma le wha moe le ali. E tali o na mawhatuanga. Iesu ke riso wa fia mai. Wa maliuti ngā. Ma ua toe soifua. Wa ia Sauniga le wha o le tanga mo i tātou. Tau lava o le tātou whātua. Ma lafua ia te ia o tātou mana onga ma whawhita auli. O na whapena leo na whisoso hani mai o le li mo i tātou. I whi au mga ruenga ma tiuti o le asavalia i le nei aso. Ia whisoso hani mai lo tātou o li mo i tātou. O le a tātou ki pese i le pese mua, e pese mua tātou te pese ai. Yeah.
Se o tātou te tālo. Le atua siri e se la o fio lo mātou te mā. Le atua tali manao, ma le atua e te whaafafonga i a mātou tālo sanga. La o fio e ao la o sila, ma e le aise me ngatai la o sila whanganti i o mātou tangata. A le i aise upu i o mātou ngutu, ma se mātou whaunga i o mātou loto le ali i e. E loa pēr la o sila whanga, ia i mātou umatai tō tasi. Mātou te tālo se e whaamanuia lo mātou watunu pele o Samoa. Whaamanuia e a mata mai o na taitai whaale mālo, taitai whaale atu nuu ma taitai o le Ekalesia Kerisiano. Ina ia whapēnao na lātou taitai ma le alofa, lo watunu. Ina ia sāwa vali le manuia ma mawai whaamanuianga mai lau fio. Mātou te tālo i le whai unga o whiau mga ruenga o le nei vai asu o mātou savalia. Ai wala fua i la o fio le ali ie. O mātou whamoemuenga mo mātou manaonga. Ina ie whapena o na e te lia mai, mai whaso soa manuia mo i mātou. Pui ma leo i mātou ia lau whaiwa matiuti o le awhenga iai le nei asu. O mātou wanga i atu i whiau e māsani ai i mātou. O mātou wala au i la o fio le ali ie. Ia whaamamalu la o fio, ma ia e te itai manuia whaamoemoenga o le awhenga iai lo watunu pele o Samoa. O mātou te talo le ali ie, o e o whanoa noa ia iai lau whaamawhanawhananga. O e foi o lo mamai ia iai lau whaamalolonga le ali ie lo mātou ori whaola Yesu. O e o fia maua lau fisosoani a pai atu iai lo lava au lawe ai. Wa mātou te mai, wa mātou te talo. Ia whapēnao na iai le anga le leo la o fio mo lo watunuu mau tangata. Mātou te talo i la o fio, ia e whaamanuia, le nei au nanga o le TV wa whapēnā, o na whaalau i loa ina atu ai le wholafolaina o lau tala le lei, Yesu ke biso. Manuia le au nanga i o na pulenga, ai meso nei ngā ruenga whaamisiona le Ekalesia, e tau longo ina ai o te ngata whaatua i lo whina ngalo, ai meso le ala i au na mātou sāwa vani ai. Whaamalamalama i la o fiongo mātou whaitau ma mātou whaalongolongo i lo na whaasoaina lo mātou tamai. Tai manuia ina ia manuia lau Ekalesia i la lātou ngā ruenga, na lātou ngā ruenga o lo whaiwhai pēr. Ina ia manuia o te ngata whaali whaatua. O la mātou wala au le ali ie, o a whaamoemoenga o le tangata mo mātou fuafuanga, o mātou la fua i la o fio le ali ie. O mātou tamasi e fisoasoani mai, ina ia mawhai ona e whaataunu ina manaonga o le tangata lava ia. O la mātou tatalo le ali ie, o mātou tuina atu i la o fio. Se e lofa e te mafuta ma whaatasi mai mo i mātou. Ma ia whapena o na whaataunu ina pēr lau whina ngalo. Ia ua walawo na mātou whaatawanau. O la mātou te talo lea li ie. Whaatasi ma te talo i o mātou lotu o mātou ofo ina atu i lau fio. Ai mātou te fia te talo pēle te talo na ea o mai lea li ie lo mātou li whaola Yesu.